RV in lisu sete nalu sektia su timu kwa tiama abama izan zabu ajasu te khokhwa nyunya khuso mkhone kwa bi tsi shina khokwa dujiwa mimi shi haman tslinin dun tsni ko sipahin kwa nama su shetunya lukatu tsi tu ku tsi kwa bi tsi sa tsi kwa chi ma singu ngwa zai no wa te be ganyi di guluni no wa te glangu hwa guluni no wa hwa mngangu ka khin guluni no wa te phuglangu alo benya di sunya di mngangu hwa swami hwa mngangu ka khin su te nya phuglangu no wa kulu kwa babari su tirote izali ngwa dianya ite fu tima gusu jwala aya fu dianya miju gusu jwala nuwanya ngamala so ngai mi nuwa janubute jamale su gnama sanya mokokwama nuwa babana ite disute nuwa sumatsu sishemaha glangu mangala bealo amukamanya vusayudo shudo kwa bingalo nyenye sishetu kwa rubulo mukate Sipa Yesu Jesunya alibi wakunama magama te robuna lowa ma ngalo Sipa Yesu Jesunya manana dinama biu atengai mi setu si dinama biu rote magta ma ngalo vusate atengai mi wakusin dinama rote maglama ngalo rodiama juya jete vusali gnama tengai mi Sipa Yesu Jesuli betama ngalo kulingama vuni ro alibi wakunama Sipa Yesu Jesunya begutama ngalo romine sozabunya jujosu ngama vuni rozanu jate ngwa dianya nifu gusu majo bi Sipa Yesu Jesuli begutama ngalo tumanya minela sobu vusate dianya vusanya rote chigu nama bi begutama ngalo vusate robu diate Sipa Yesu Jesunya vusate chingama te udinama zai romine sozanya jujosu ngama te bemagnama kumalemachi ro kurumama lesote vusate shamufukai nama bi vusanya begutama ngalo kulingama vuni vusali glama uza shujate romine sozanya vusate shamukusu jesusa nimate atingami gnama bi Sipa Yesu Jesunya myachni pfama ngalo sai Sipa Yesu Jesunya di sunya di mngangu betama libi ro tinini ro yama ju kumalemachi ro nekwa dozo tiama shivute alibi pali nama bi vusali to rig nama bi atengami manana seto sidi nama bi vusali ro te begtama ngalo tulubi atengami manana seto sin di nama rongolo tama jute vusate bemag nama chai kwaliama jute kurumama jiko ngami vusate shamu fukai nama bi romine suzate bemag tama ngalo tulubi Sipa Yesu Jesunya atengami alusho to zwangami shadu mudu to zwama jiko ngami vusate manana dinama biu vusate atengami wavukona biu rote maglama ngalo tulubi ro setu sin Sipa Yesu Jesu beta malibi romanana Sipa Yesu Jesu ne kwa gitisi choshuji le bia jesu te seg flango na lokro glasu ajisote akushamwa